Aru ekbar notun update loi kena aise, Alto LXI 2011 model ase. Sai le bi condition tu ekdam tip ase, tip top ase, original paint ase. Eku banabole kam nai. Khali apni ahibo aru verify kuri kena loi jabo. Gari tu Dimapur te ase. Gari tu sabi tu pura original paint te ase. Etu front side tu olop ekta halka ekta dagi ase, baki tu eku dagi aru nai. Sai le bi gari tu ekdam fresh ase. Condition tip top. Top sabi olop bi ekta chapta nai de. Ekdam fresh ase. Kun bi rakhise gari tu fresh rakhise. Side khan sabi olop bi mamor bi aha nai kuntu side te. Niche te kuntu side te moi bhal para saise. Olop bi mamor nai gari te. Purana model hole gari tu bhal ase de. Apni khan etu model tu phot phot bisari thake na, etu para etu model he ami besi update de. Gari tu bitor bi thik ase, agla seat cover olop halka crack ase, baki tu sob fresh ase. Sabi 68,000 kilometer ase. Tai tu engine sabi ekdam clean ase de. Company keneka ase enekai ase. Gearbox sabi pura sapha ase. Etu pura sapha ase de. Apron sabi company ase. Eku char char hua nai. Gari tu bhal ase. Ekdam mane tip top. Apni lobo, malik lom kotha kuribo, dam milai kena loi lobi. Dam tu phone te kotha milabo. Apni pasand hoise koile milai di dibo tai khan. Service ekdam company te keneka ase eneka ase de. Channel tu subscribe.